Хими хутӑшӗсемсӗр хальхи вӑхӑтра ял хуҫалӑхӗнче пысӑк тухӑҫ илме ансат мар. Ӳсен-тӑрана хурт-кӑпшанкӑ ҫисе яма пултарать е ҫум курӑк пӗтерет. Акашево чӑх-чӗп фабрики «Гринэкс» органикӑллӑ удобренине 2018-мӗш ҫултанпа кӑларать. Унта фосфор, кали тата азот хими элеменчӗсем тӗп вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Фосфор тухӑҫа ӳстерет, тымар тытӑмне аталантарать. Кали чирсемпе кӗрешме пулӑшать, ҫирӗплӗхне пысӑклатать. Азот ӳсен-тӑрана ешерме май парать. Пирӗн хуҫалӑх ӳстерет нумай, ӳстерет лаптӑксенче улма, ҫырла. Эпир Чӑваш Енре чи нумай ӳстерекеннисем. Вот ҫавӑнпа та эпир савӑнсах шыраса ҫавӑн пек удобрение. Ҫырлисем, ҫак удобрени хыҫҫӑн ҫырлисем шултӑрарах пулаҫҫӗ, урожайность хӑпарса каять, шултӑрарах, пылакрах. Пылак ӗҫсе пырать и выртаҫҫӗ лайӑхрах, упранса пырать ҫырли. Вот сутнӑ ҫӗртре базарта, рынокра тепӗр та ҫырли выртать, юхса каймасть, пӑсӑлмасть. Вӑл веҫ ҫав Гринексран килет. «Гринэкс» органикӑллӑ удобрени ҫут ҫанталӑка сиен кӳмест. Ӑна чӑх каяшӗнчен тӑваҫҫӗ. Им-ҫам шывра хӑвӑрт ирӗлет, ҫӗре пуянлатать. «Гринэкс» удобрени ҫимӗҫсене 15 кун маларах пиҫме пулӑшать. Асӑннӑ им-ҫама ял хуҫалӑхӗнче анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Пӗрчӗллӗ, ҫу тӑвакан культурӑсен, пахча ҫимӗҫ тухӑҫлӑхне пысӑклатма пулӑшать вӑл.